Nyob zoo tus phooj ywg uas koj tau xa koj sab tes tuaj rau kuv kom kuv pab muab saib rau koj hais txog txoj koob txoj hmoov lub neej lawm yav tom ntej no. Yog li no, hnub no thov caw koj los nrog kuv es kuv yuav coj koj mus saib ua ke tau rau ntawm koj sab tes laug ua ntej tso mam li los saib nyob rau sab xis. Sab tes laug ntawm no cov kab tes tseem tseem ceeb nyob rau hauv koj sab tes nws kuj muaj ntau txoj thiab. Yog li no, thov caw koj los mus saib ib txoj zuj zus. Ua ntej ntawm no kuv coj koj mus saib txog txoj kab tes lub neej txoj sia. Txoj kab tes lub neej txoj sia nws kuj los txog rau ntawm no. Raws li qhov kuv pom nyob rau ntawm daim duab no xwb, koj txoj kab tes lub neej txoj sia nws kuj los ncau ib toom rau ntawm no, ces nws kuj los mus kawg rau qhov no lawm thiab. Qhov no kuj qhia tau rau koj hais tias koj lub neej lawm yav tom ntej hais txog txoj kev txij kev nkawm los yog tej kev niam tub txiv tub thaum yus laus, tej zaum yus muaj tej qho ua rau yus tu siab tsuj tsawv rau yus lub neej, tab sis nws kuj tsis yog ib qho yuav ua rau yus lub neej puas tsuaj puas ntsoj puas ntsoog, tsis yog li ntawd. Es nws tsuas qhia tau rau yus hais tias kom yus ho tau ceev faj, hnub twg yus muaj tub muaj kiv los yog niaj hnub nim no yus twb muaj tub muaj kiv lawm los yus yuav tau rau siab ntsho qhuab tej tub tej kiv kom mus rau txoj kev tsim txiaj vam meej lawm yav tom ntej. Es ib hnub rov qab nram ntsis yus laus los tej tub tej kiv thiaj txawj xav thiaj txawj hlub yus no, nws tsuas qhia tau li ntawd rau yus. Yog li no ces yuav tau rau siab ntsho qhuab qhia tej tub tej kiv tsis txhob tso luag mus ua tej yam tsis zoo. Qhov ntawm no kuv coj koj mus saib txog txoj kab tes lub hlwb lub tswv yim nws kuj los puag tom no los txog qhov no lawm ces txhais tau hais tias yus kuj muaj peev xwm los yog yus kuj yog ib tug neeg lub hlwb lub cim xeeb zoo, muaj peev xwm yuav daim tau yus tej teeb meem ntawm yus yim neej los yog yus cuab neeg lawm thiab. Hais txog kev nom kev tswv los tej zaum yus yog hais tias yus tau mus nrog tej nom tej tswv tuav txoj laj txoj kam ces tej zaum yus kuj yuav tau ua tus thawj coj ntawm luag thiab. Qhov ntawm no kuv saib koj txoj kab tes lub siab lub ntsws no ces kuj yog zoo lawm, nws yuav muaj qhuam xab ngob rau yus lub neej. Niaj hnub nim no tej zaum muaj qee yam ua rau yus txhawj txhawj txog yus lub neej xwb, tab sis lub neej tom ntej los yog suav txij li hnub no mus lub neej yuav pib kaj siab zuj zus rau yus. Qhov ntawm no kuv coj koj mus saib koj txoj kab tes khwv nyiaj khwv txiaj los yog txoj kab tes koob hmoov hais txog txoj luag hauj lwm los yog txoj kev lag kev luam puas tsav puas yam, yam uas yus xav hais tias yus yuav kom los yog yuav coj yus lub neej mus rau txoj kev vam meej no, yog txoj kab tes txoj koob txoj hmoov no nws yuav qhia tau rau yus. Es koj txoj kab tes txoj koob txoj hmoov no nws kuj yog los zoo lawm thiab, tab sis yuav tau peem peem thiab los yog yuav tau khwv khwv kawg nkaus, yuav tau peem ntawm yus tus kheej. Vim txoj kab tes no nws nce deb deb puag nram no tuaj ces qhia tau rau yus hais tias yuav tau siv siv zog peem thaum yus me me mus txog thaum yus loj tiav niam tiav txiv es lub neej thiaj yuav dhau mus rau txoj kev tshav ntuj. Koj txoj kab tes txoj koob txoj hmoov no nws kuj nce nto plaws tuaj tsis tu qhov twg tuaj txog ntua rau koj lub siab lub ntsws, txhais tau hais tias yam uas koj ua ntawd koj txaus siab lawm mus txog ntua qhov koj xav tau li ntag. Thiab tsis tas li ntawd los koj txoj kab tes koob kab tes hmoov no kuj tseem muaj tej txoj nws ncau li no tuaj mus thiab qhia tau rau koj hais tias lub neej txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj los yog kev lag kev luam kev nom kev tswv nws kuj yuav zoo rau yus, ua yam twg los yuav tau yam ntawd raws li siab xav feem ntau. Tsis tas li ntawd los kuj muaj tej me nyuam kab tes nce nce tej no tuaj xwb, tej no kuj qhia tau rau yus hais tias yus lub neej txoj kev khwv noj khwv haus nws kuj tsis yog ib txoj xwb, muaj ntau txoj kev rau yus, txawm hais tias yav no khuam lawm los muaj yam tos tuaj rau yus thiab. Yog ntawm no kuv coj koj mus saib koj txoj kab tes suab npe yom, txoj kab tes lub suab lub npe. Kuv pom koj sab kab tes tsis tshua tseeb thiab ces yog li no kuv saib raws li qhov kuv pom rau koj es tshuav txoj twg koj ho saib koj ho tsis nkag siab los yog xav paub txog los koj mam li rov qab nug kiag txoj ntawd tuaj rau kuv. Nws kuj yog nce kiag ntawm no tuaj mus nto plaws rau koj tus ntiv tes no, ces txhais tau hais tias koj lub koob lub npe, lub suab lub npe yuav nrov ncha ntws rau lub neej lawm yav tom ntej. Es koj lub suab lub npe ntawd nws yog tawm ntawm koj lub tswv yim, koj lub peev xwm los. Tsis yog leej twg yuav muab rau koj los yog tsis yog koj yuav tau ib yam dab tsi dawb dawb los es koj cia li muaj koob nrov npe. Koj lub koob lub npe yog koj peem ntawm koj tus kheej. Ces kuj yog ib tug neeg tom ntej no yuav muaj koob nrov npe mus, yog yuav ua tej yam zoo thiab muaj txoj kev ceev faj. Ho txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau ntawm koj hnub nyoog li ntawm 30 40 xyoo mus los kuj tseem muaj thiab ntau txoj hau kev rau koj khwv nyiaj mus txog rau hnub laus. Thiab tsis tas li ntawd koj kuj muaj ib lub hom phiaj hais tias lub neej tom ntej kuv yuav tsum dhau mus ua ib tug neeg tsim txiaj los yog neeg muaj nyiaj nyob rau neeg ntiaj teb lub ntsiab muag. Ces nyob rau ntawm sab laug ntawm no kuv tsuas saib pom li no xwb, ntawm no kuv coj koj mus saib nyob rau sab xis tom no. Sab xis tom no koj txoj kab tes lub neej txoj sia nws zoo lawm, nws zoo nws los txog puag nram no ces nws qhia tau koj hais tias lub neej yuav nyob mus kom ib sim neej plaub hau dawb li paug, xwm caj xyoob hwj txwv nkaus vos, xwm caj dog tej tub tej kiv tsim txiaj los yog yus qhuab qhia tau tej me tub me nyuam kom lawv dhau mus ib tug neeg tsim txiaj ces yus lub neej yuav zoo. Li kuv hais rau koj ntawd yog li no qhov no yog qhov yus yuav tau rau siab ntso los yog auj cawm xawj tshaj plaws nyob rau ntawm yus lub neej los yog kauj ruam ua ntej nyob rau ntawm yus lub neej. Yog hais tias koj sab tes laug tom no qhia tau rau koj hais tias koj txoj koob txoj hmoov yuav coj koj los li no, yog li no yam nyob rau sab xis no yuav tsum yog yam uas koj tsim kho los yog koj tawm tswv yim daws tej teeb meem ntawm koj lub neej, ces yog koj daws tau tej teeb meem li kuv hais tom no thaum kawg koj lub neej yuav dhau mus rau txoj kev tshav ntuj. Koj txoj kab tes lub hlwb lub tswv yim los nws kuj yog zoo lawm, yog leej twg lub txoj kab tes lub hlwb lub tswv yim los mus txog ntua rau lub roob no qhia tau hais tias yus kuj yog ib tug neeg muab hais lo lus tas nrho hais tias txawj ntse, txawj xav, thiab daws tau tej teeb meem ntawm yus tus kheej yam kaj siab los yog tag zuj zus mus. Kuj muaj cov kab tes khwv nyiaj khwv txiaj nws nce li no tuaj mus thiab ntau txoj li no, txhua txhua cov kab tes koj saib yog tsuas yog nce li no tuaj mus ces yog kab tes zoo tag nrho, kuj nce los rau tus ntiv tes no khwv nyiaj khwv txiaj los tau, lub suab lub npe los kuj muaj rau lub neej lawm yav tom ntej. Ho koj lub siab lub ntsws los nws yuav kaj li nrig rau hnub tom ntej. Txawm hais tias koj yuav muaj txij muaj nkawm los yog muaj tub muaj ki lawm los yog yus ua tau raws li qhov kuv hais nrad rau koj ces yus tej tub tej ki los yuav hlub yus ua rau yus lub neej muaj txoj kev tshav ntuj rau hnub laus thiab muaj lub suab lub npe rau yus. Thiab tsis tas li ntawd ib qho yuav xav ceeb toom me ntsis rau koj tus phooj ywg kom koj ho muaj txoj kev ceev faj me ntsis mas yog ib txoj kab tes nws tawm qhov no tuaj nws nkhaus li no. Ces koj saib zoo zoo txoj kab tes no nws tuaj qhov no tuaj nws nkhaus li no qhia tau rau yus hais tias txhua tsav txhua yam los yog yus txoj kev xav nyob rau niaj hnub niaj no yus yuav tsum, yus nyob rau lub teb chaws twg yuav tsum ua raws li txoj cai nyob rau lub teb chaws ntawd, nyob rau lub zej lub zos twg los yuav tsum hwm txoj cai tej nom tej tswv, txoj kev, txoj cai luag tso los yog luag ploj hais tias แนวทางนโยบายของภาครัฐ yuav tsum tau khaws tej kev cai ntawd tsis txhob mus mom luag txheej. Qhov no qhia tau rau yus li ntawd, es kom yus khwv noj khwv haus raws li tej nom tej tswv txoj kev tso cai rau yus xwb ces yus lub neej thiaj yuav muaj txoj kev tshav ntuj. Es qhia li no rau koj xwb vam thiab cia siab hais tias tej zaum koj ho yuav tsis xav li cas thiab. Raws li qhov kuv pom ces tsuas pom li no xwb, ho tej tawm tuaj ntawm no kuj tsis yog ib qho teeb meem yuav nyuaj dab tsi rau yus. Tej no pov kab tib nws yeej yuav tsum muaj li no, yus los ua ib zaug neeg nyob yuav tsum muaj cuab muaj yig, muaj khob muaj khuam, muaj me tub me nyuam los yav tom ntej, qhia tau li cov kab tes tawm tawm li no tuaj rau yus. Ces thaum kawg no thov foom lo lus zoo rau koj kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv yam twg los tau yam ntawd raws li lub siab xav lub siab ntshaw.